Ert þú að skreita jólatré? Rók, þetta er fínt. Aldrei séð svona fallegt jólatré áður. Hanna? Þú klárlega að hafa þetta svona. Ætlar ekki að vera með neina kúlur? Ha? Ætlar ekki að vera með neina kúlur á þessu tré? Í kúlurkantanni. Ég skal hafa alveg kúlur. Þetta er flægt. Það er alltaf svo stórt tré.